Kasui gosijak abo choli tongo, a jagao abono kwrak khe committee chongjak kha, je inquiry choli tongmani, je rwjak tongmani aborok kaham khe khlaijak kha, je chwng bai kwrwngjak chwngno naikolnai Tribal Welfare Department Minister Mevar Kumar Jamatia, tei bini secretary, tei bini director, bini joint director, special branch, hwnkhe RD. Aboni bisingo teibo kwrak khe sajak kha taltham ba talbrwio, case no twinwi home tei law and order, special branch tei director office bai khe update rwjagwi tongnai, case ni withdraw wngwi tongmani, khlaijagwi tongmani abono twi tei aphuru gosijak agini o tongphano chini je Roman script minutes o tongphano abono kwrak khe aphuru yachakjak kha, abo kwrak khe khlaijaknani bagwi. Boni yagulo tai je chini gosijak, sajak, swijak rok, tabuk list rwjak rok, aborok bebakno committee chini je mano tongmani manjaknai, abo saka khoroksa khoroknwi khe phainai kwbangma kuk, twma NLFT, twma ATTF, jesa group ni phano chini 51 ta bodol. Agini simi chengwi borokni chini oro list tongo, hwnkhe baksa tabuk kwrwibo tongo, bono naithok khe chini block wise committee khajaknai, government tai chini wngwi abo khe khajak kha, a committee o tongo ang Daniel Borok, UIFC ni president, Ananto Debbarma GS, Rabindra Reang ATTF ni vice president, tei Binod Debbarma vice president, tei Finance Secretary Ashutosh Debbarma, ayang Tribal Welfare ni Secretary, Director, SB, tei je related joto, tamhinai horticulture, agriculture, nini RD, home, amo hai khe borokni bo o committee o tongo. Gata committee scrutinize khlainai, nainai, time to time abono implement o samung khlainai. Tei abono logi o tabuk chini je gosijak, sajak, Kaibajago agino rehabilitation center tongo, Nepal Tila tongo, Nightingale Ambassa, Kunjumura, Telemura, tei hingke nini Bisramganj, Gokulnagar, Mehendi, ar Dersojana, omo hai khe aborokno ah jagao three story phano wngkha, four story building phano wngkha, aro bazar, market, lama bebak thik khe kaisa tongo. Songstha abo borok khlai rwnai, abo teibo kaham khe kwtal khe gosi najak kha, hwnkhe ADC o bo chini bwskango je Oswar Markandi bo meeting, tei aphuru o bongni bo kaisa hai tongo kuk, ong hai tangjaknai, hajaro chini 200 jona, tei chini gotani nini rang phainai, o ADC bisingo bo abo bo tini salaikha, 5 tarik 3:30 o meeting tongo, hwnkhe omo hai khlainai. Abo sara bo thangwi chanani je tongmani vocational training ai khlaijak, kwbangma agencies rang chakha, chwngno loan riya, committee mane ta khlaijak sinai. Tei tamo hwnkhe abo logi o tongo, chini je hasteo lama kwrwi hamya hwnkhe chwng abo sorkar political abo naiya, chwng proposal khe borok khlainani kok, hwnkhe phuirang tei rwngsrwng aborok bo chini bwsarokno baksa busuk wng sinai. Eke abo bebak tabuk committee tongo ba systematically naithok khe thangnai. Agi bo khlaijak phano omo hwnkhe tabuk je agi secretary level se meeting ni khlaijak phano tabuk khe CM ni dagijak tai Tribal Welfare Department je minister soyong chairmanship khlaiwi omo hai khe je naithok khe je gosijak baksa sao tamnai written document, aphuru salai signature rwmani written bo minus ulo nongkhoro baksa buchiya tongo, amo siyawi sanai tongo. Obo nai obo sana muchungo borok ba tongnai no, mane chwngno saya diba, tamnai borokno thoki chakha, hai chakha, soi soi dophano hamjago hwnkhe, dosna aswk hamjakmaliya chwng, mamani aswk je hamjaknai rok kaknani kok hamya buino saya bwle. Abo se khoma rwi rw jama hai sanai no phano borok ulo bai ta sathung. Next o taisa bai sakamai salai kha hwnkhe chwngbo borok ba chini kaisa systematic law and order ba cyber crime phano chwng case khlainai. Nwng hamjago, ang hamjago, aswk wng tongdi. Je sanai rok chwng mung kai hai khe sana thangya. Chini oro tamo hwnai voice record tongo chwngno sahomani, jebabe kok saka chwng amnai rokno viral khaiya. Chwng dophano hamjago, je masa chwng chubanai, oro kwbangma chubachu mannai, tanglainai, khlailainai. Aswk se, abo wngkha tini jotono hambai rwi, opening no. Omo hwnkhe mas tabuk choli tongkha, choli thangnai ta. Abo nini baksa to project tongo, season jat tongo. Baksa project tongo, nini time ni kok, hwnkhe baksa tongo tabuk nwng system khe rwna nangmani rwnai. Bo hai da ko. Abwswk bisini bisingo noni joto je sanmani complete wngnai, amo rok kuno. Bisi, tal, sal, abo wngya, tabuk ni chwng aswk jona, hwnkhe chini tabuk je rwjak, bono chwng tabuk tali khlai nainai, karjak tongkhe ringo, kebo yak tisi phainai, accept wngjak, sok paiya bo tongkho, bono besorogo khwnaya, borok khwnathung, tini lo swngmani bisingtwi, hwnkhe yak tisaka accept wngya, bono kagoj kwmai thangkha, phaithung, case number tongkhe aro phaithung, time to time abo wngwi thanai, hwnkhe omo hwnkhe tamo hwnai chwng khe naio, bisi lerkha hwnkhe nini nwng tabuk nok tangwi bazar khlai phainai update to kom se bono bisingni bai bisi tamo sokmano. Bisi tamni chwng lerino naiya. Oro je sajak je office cholimani. Smooth khe choli hwnkhe to bisi tamni simi painai. Tei kaham choli khe tei swkang se painai. Tobo abo aswk kwbangma ba aswk sogwinai abo ang uansugo tei aswk sogwi tha dokta. Tei kaisa swngmung sir. Bro, mane kwbangma nokni mothani ya borok bo support riwi phaibai khe, oborokni bagwi tamo kunu sujug tongnai de na tamo? Belai kheno hambai. Chwng sakala, chwng ha dophani bagwi chini okra choba khlaikha, chwngno choba khlaikha, chwngno chubakha. Chini chwngno saidi, chwngno chubanai, twi nwngnai, mai chanai, kharnai, borok baino chwng o nini 10-15 hajar phano kha, ta chini already nokni inquiry se 8000, rubber bagan se 8000, chini borok koi hajar ba. Aborokno ta, abo salo bo chwng teibo tamo tamo chubanai, education wngthung, loan wngthung, chini je tongmani, abo hai kheno chwng chubanai ta. Karon jotono aro nangjak level chubai ta, tini oro ba phainai rok abo hai diba. Acha, nok to wa kwbangma no malai kha bro, malai. Ang saipaikha, committee khajakha. Oboni je nainai tribal welfare director, obono khlaijai, systematic tamo tong, abono time to time rwi choli thangnai. Hwnkhe committee khajakha tabuk tei yokliya. Nang aswk wngliya hwnkhe to ain ni khetre bo tong de. Hai diba? Bo hai da ko.